"Man anta?" Geutanyong lé Nabi Nuh bak ureuëng tuha nyan, "Soe gata?" Geujaweueb lé ureuëng tuha nyan mi meutuwah, "Lôn Iblih." Rupa jih na cit Iblih tuha. Lôn pike Iblih nyoe muda mandum. Rupa jih na cit nyang tuha. Hai umu ka 67 meulasah meusigoe tan troh. Nyan kon Iblih masa Nabi Nuh. Nyan ci keu giliran bantuan. Galom tabeh pengumuman, hai, enteuk malam sang na info. Enteuk malam sang na info, lé pane bocoran. Sang na intelijen sajan geuh. Nyan jih maka Pak Geuchik, meunyoe sigoe-goe lam gampông nyoe na ureuëng-ureuëng co Pak Geuchik kan, bak ureuëng co mantong yue bi pengumuman. Meuseu né gampông tanyoe nyoe di meunasah sagoe nyoe na pembagian meuseu breueh dua boh sak sapok. Nyan bak ureuëng co mantong tayue jih. Nyan beutôi, bak ureuëng co mantong. Nyan meunyoe ureuëng co. Ureuëng-ureuëng kle troh, padé. Tu ureuëng kle troh cit. Padahai ureuëng co peugah apa? Nyan meudroe hana teupeue kah? Bèk ilèe droeneuh lôn hana kuteupeue. Tapi ureuëng kle teungoh beungoh, poh 8 geuyue jak, poh 7 ka meutipèk teuduek inan binéh meulasah. Tanyong lé gob, "Hai, awai tatroh goe, peue acara?" "Hai, beuklam na pembagian, peugah na pengumuman, bahwa bagi breueh dua boh sak sapok." "Oh, pajan pengumuman beuklam?" "Ilôn hana kudeungoe." "Hana deungoe? Kok trang pengumuman beuklam?" Trang pengumuman lagèe nyan. Troh. Tapi ci teu azan, Teungku Fadli azan nyang kari bunoe kiban lagak su. Geuazan, ci yue azan suboh sigoe inoe. Igat nyan meunyoe geuazan pasti kon irama-irama langgien geuazan igat nyan. Paleng ubit irama Metro TV. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watèe tadeungoe ibeudôh bulèe deungon nyami. Na ibeudôh. Kadang cit ka neukrut pane ibeudôh. Nyan kan cukôp lagak geuazan. Tapi nyang troh, soe? Teungku Imum makai troh. Tapi ka i gampông tanyoe, i gampông lôn ideh. Inoe peunoh saf sabe lôn kalon teuh tuboh. Ya, peunoh saf. Saf peunoh mi hai. Mi, saf peunoh, saf peunoh, saf peunoh, saf peunoh, peunoh saf. Peunoh troh likot cit neukalon nyoe. Troh likot saf nyoe. Tapi ureuëng hana mi. Saf peunoh troh likot, ureuëng peunoh cit troh uluwa-uluwa. Uluwa-luwa sehingga rumoh droe geusagai deh. Hana geujak u meulasah. Nyan dit nan ka lagak. Pajan tanyoe barô tajak, tanyoe barô tajak nyang keu telepon. Maka jih nyoe meulasah nyoe memang nyoe meunurot lôn. Payah memang payah geuprogram beulagak. Ya, nyoe meunurot lôn beulagak meulasah nyoe tapeugöt tujoh tingkat. Nyoe tujoh tingkat, kemudian teuk bèk tapakèk rinyueng jih, pakèk lift eskalator lagèe bak Suzuya. Sehingga di ureuëng-ureuëng tuha ya nyang ka han ék lé ék keudeh watèe, pakèk lift. Lantai 7. Ureuëng tuha hana payah teureulèe jeuet ideh ju, magun-magun ju ideh ateueh. Om nyang peureulèe eskalator lift nyan beutroh keunoe bak jalan keudeh uluwa. Keudeh uluwa. Beutroh keudeh u jalan bak pasai suboh keudeh beutroh. Kemudian keudeh-keudeh beutroh. Mandum beutroh. Bahkan beutamong rumoh-rumoh warga negara. Ha, keudeh tamong. Sehingga ureuëng watèe keuneuk jak azan, "Hayya 'alas shalah." Dua inong geucok teuleukom tinggai. Ilikot, ureuëng agam. Ikeue. Nya kah? Nyan ai, nya alue nyan, alue nyan peugleh beulagak, peugöt keu kolam reunang. Aneuk-aneuk miet nyang beu-o manoe culok keunan. Ka. Inoe tuléh beuraya papan jih nyoe, papan beurayeuk papeuen tuléh. Meunasah sagoe langgien. Oke gitu loh. Tuléh. Sehingga ureuëng seumangat. Inoe taman-taman bunga buleue, ha, persis lagèe bungong-bungong nyoe. Ya, buleue bungong. Sehingga ureuëng galak jak u meulasah. Galak jak meuseujid. Nyoe ladôm taeu meuseujid, meuseujid. Kuta, masya Allah, meuseujid. Ilôn na pernah teungku ka lôn tamong saboh meuseujid watée lôn woe dakwah. Watée lôn tamong lam WC, karena biasa kamoe pendakwah nyoe manoe keu bak meuseujid, bak jalan. Watée lôn tamong bak saboh kama manoe, bah lôn kalon lam kloset, bina raya. Nyoe kon dusta lôn peugah. Teuglong, nyang keu inoe panyang. Teuglong nyan meunan. Peureuséh lagée boh soh lôn nyan teudong. Nyang meunoe teudong. Dum teudong meunoe. Lheueh nyan nyang kupike ka itam. Dugaan lôn sang na 3 buleuen ka itimba. Tapi hana maté-maté. Nyan. Kuto. Kah? Meunyoe teumpat droeneuh cit lagak, cuma nyoe karena mantong pembangunan, ya terawai cit lagak that. Kayée kalon kayée nyoe, tuha kayée ngon tanyoe. Nyan meunyoe tatrom kayée nyan, tanyoe nyang reuloh tukang kayée. Nyan ban kreueh, nyan meunyoe rhot, nyan hati-hati droeneuh duek-duek yup nyan. Nyan ban geuhon kayée. Pakon? Watée tasuson beulagak, rupanya meuseujid meulasah ka lagak. Watée meuseujid meulasah ka lagak, teungku meutuwah nyang mubahgia, ureuëng galak geujak meuseujid. Galak geujak u meulasah. Ureuëng-ureuëng lam gampông jak u meulasah seumayang, jak u meuseujid seumayang. Galak teukeudeh ramé-ramé. Watée tadeungoe kheun amin likot, galak teukeudeh. Nyoe kon nyang kheun amin sidroe sagai. Di Teungku Imum, geuda imum, masya Allah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sidroe sagai ureuëng jaweueb likot nyan pih hana su. Ain. Nyan cara jaweueb. Ain. Tapi meunyoe ramé-ramé teuh likot saboh-saboh meulasah nyoe, sigai teumé su. Troh keudeh pasai suboh. Amin. Pakon teukeujot? Memang sengaja bék deungon. Nyang keu akai penceramah cit lagée nyan. Ureuëng ceramah nyoe le akai geuh. Walaupun sigoe-goe gadôh akai. Seumangat. Nyoe ka. Maka jih lôn paleng sakét até ku. Nyoe lakée meu'ah, nyoe pih pribadi tapi nyoe. Idroe ku paleng sakét até ku watée Teungku Imum lagak keudeh geubaca ayat, di tanyoe meuamin bak takheun, patéh. Ilikot. Igob sip lagak ka igob. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Igob ka lagak, igob ka lagak hari baca. Keusayang keu tanyoe jamaah supaya mangat tasimak. Ilikot. Hai. Nyai lôn kan teumasuk ureuëng, ira ku sakét até keu ureuëng lagée nyan padeh. Nyang ukeue gobnyan tayue da imum. Nyan meunyoe lagée nyang da imum lagée ureuëng barô pajoh sambai keu eueng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Yaumiddin. Yaumiddin. Watée gob baca lagak, han geukheun amin. Hah? Gob lagak, igob azan ka lagak-lagak, neukalon muazin inoe teumpat droeneuh ka cukôp lagak su. Kaya sampai watée tadeungoe watée suboh su meunoe deungoe su, su paleng lagak inoe muazin inoe watée suboh pasti meunoe su jih. Ai na ureuëng azan kadang umu ka 88, watée geurukuk lagée ka lapan pih gobnyan. Ilôn teungku kan na woe-woe dakwah sigoe-goe na pernah tamong saboh meulasah. Watée lôn tamong u dalam, ureuëng seumayang meunoe mandum, ka lagée rukuk mandum. Allahu Akbar. Ya, meunoe mandum. Di teungku imum meunoe, jamaah na limong droe likot meunoe cit. Ilôn pike, ilôn ka rukuk. Hai ka rukuk tapike tanyoe kan. Tanyoe karena tanyoe jamé sigoe-goe, tapi awak meulasah goe keuman tapeugah teuma. Akhé lôn jak aju. Allahu Akbar, lôn pike lôn ka masbuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rupa jih watée lôn rukuk lôn barô ureuëng nyan. Allahu Akbar. Biyeu bacut teuk. Ya Allah, nyan tingkatan ureuëng jak u meuseujid. Maka meuseujid-meuseujid lawét nyoe, meulasah-meulasah lawét nyoe, peureuseh lagée museum. Di dalam barang-barang antik. Ya hana lé goe. Hana lé goe mi. Watée geukheun sat, ipe rot igoe. Sat lagée. Ipe, ipe i babah. Sat. Hana rôh lé. Hana rôh lé sat. Nyan ban tingkatan Teungku meutuwah nyang mubahgia. Tapi, pakon tanyoe tata lagée nyan hana galak tuwoe teuh. Seudangkan Teungku Syekh di Langgien ka lheueh geupeugah bak geutanyoe, bék sampoe na hasad. Watée geutanyong bak Iblih, "Soe gata?" "Lôn Iblih." Watée jaweueb, "Lôn Iblih," teukeujot keu Nabi Allah Nuh alaihissalam, "Hai, meunyoe gata Iblih, ukhruj minas safinati, teubiet dari kapai nyoe." "Noh," ikheun lé Iblih, "kiban cara kuteubiet, seudangkan Allah geuyue tamong lôn keunoe u dalam." "Oh, peue tujuan Allah geuyue tamong gata keunoe u dalam?" "Noh, geuyue tamong lôn lé Allah keunoe u dalam, geuyue goda umat gata nyang 83 droe nyang na lam kapai, supaya ayyakuna qulubuhum ma'i wa abdanuhum ma'aka." Supaya noh até awaknyan sajan lôn, badan awaknyan sajan gata lam kapai. Até sajan lôn, tapi badan sajan awaknyan lam kapai. Teukeujot keu Nabi Allah Nuh. "Oh, hanjeuet meu'en inan droe keuh. Teubiet!" "Noh, kiban cara kuteubiet, Allah geuyue tamong lôn keunoe u dalam." "Peue buet tujuan gata tamong keunoe lam kapai?" "Noh, lôn neuk peuboco limong boh rahasia cara lôn peuceulaka manusia. Tapi noh, dari limong boh nyan, lhée boh sagai nyang jeuet kupeugah noh, dua boh teuk noh rahasia perusahaan. Lakée meuáh noh." Lapor Nabi Allah Nuh bak Allah, "Ya Allah, nyoe na Iblih lagoe lam kapai, peue buet ih?" "Ineuk peuboco rahasia bak gata hai Nuh." "Peue rahasia, ya Allah?" "Rahasia supaya kiban cara gata tateupeue kiban cara Iblih peuceulaka umat gata." "Oh, nyang keu nyoe hai tem peugah mandum, ya Allah. Jak peugah lhée boh sagai, dua boh teuk peugah rahasia perusahaan." Noh, negosiasi ngon Iblih, peugah nyang lhée boh hana payah, nyang dua boh jih mantong yue peugah. Pakon? Karena biasa nyang ineuk peugah nyang hana leubeh bahaya daripada nyang ithom jih. Artinya nyang ithom nyan leubeh bahaya daripada nyang ineuk peugah. Nyang dua jih mantong tanyong, nyang lhée hana payah tanyong ari, hana payah peugah. Geujak Nabi Nuh, "Iblih, ilôn hana peureulée nyang lhée boh peukara nyang ka ineuk peugah ikah. Ilôn nyang dua boh jih mantong. Nyang lhée boh nyoe hana payah peugah, nyang dua jih mantong." Ipike lé Iblih, "Oh, cocok cit hai. Hana le kupeugah, dua boh mantong kupeugah." Hai cit Iblih tuha keu bangai. Meuipeugah teuh dua boh, padahai nyan paleng bahaya. Meuipeugah teuh Iblih, "Noh, dari limong boh cara lôn peuceulaka manusia, dua boh di antaranya adalah pertama, al-hasadu, lôn peutamong rasa dengki bak sesama umat gata, nyang keudua, al-hirsu, lôn peutamong rasa rakus bak diri umat gata. Nyan cara lôn peuceulaka manusia. Dua boh peunyakét, dengki, rakus." Rakus nyan bahasa Aceh geureuda. Gampông lôn geureuda dua macam, geureuda hunyat saboh, geureuda sampôh saboh. Geupeutamong geureuda bak geutanyoe, geupeutamong dengki bak geutanyoe. Meunyoe kana bak geutanyoe dengki dan rakus, peunyakét-peunyakét laén teungku hana payah undang, ijak keudroe. Pakon ureuëng pake lam gampông, meunyoe kon dengki pasti rakus, asai rakus pasti dengki, asai dengki pasti rakus. Nyan dua sagai jih. Nyan dengki nyoe jih peunyakét saboh profesi teungku. Jih dengki ureuëng meukat boh drien sabe-sabe meukat boh drien. Ya, ureuëng meukat pulsa sabe-sabe meukat pulsa. Ureuëng meukat rukok sabe-sabe ureuëng meukat rukok, ureuëng meukat kacang sabe-sabe ureuëng meukat kacang. Ureuëng meukat balon sabe-sabe ureuëng meukat balon. Teungku, sabe-sabe teungku. Piah na roh lom. Sabe-sabe teungku. PNS sabe-sabe PNS. Hasad dengki. Teungku, pakon teungku na ureuëng dengki keu lôn? Pakon? Rupanya teungku meutuwah peue sabab na ureuëng dengki keu geutanyoe? Wab sabab nyang keuphon geupeugah lé ulama, pakon na ureuëng dengki geutanyoe? Karena asai na keuleubihan geubri lé Allah peugah bak gob. Nyan wab dengki gob keu geutanyoe, contoh, idroeneuh mi kan neubloe moto barô, dan neubloe moto barô neupoto. Cit. Lheueh neupoto neukirém bak snap WA. Na WA sapo-sapo ka? Na WA. Tanyoe na ngon teuh. Hap tapeuék keunan, tapeugah keunan, tatuléh inan komentar. Moto barô. Nyan ngon-ngon tanyoe nyang na WA bak tanyoe, jeuet ieu nyan snap tanyoe, jeuet ieu. Watée ieu, ka paloe ka nyan. Bak moto barô goe, pat geucok péng nyan. Padahai tanyoe kan, saboh profesi dua, pangkat pih saboh, saboh golongan lom, saboh kama, saboh kanto lom. Balah lari ilong jabatan, ilong kepala dinas, iji baru kepala sikula. Pak keupané pet kai timoh dingki saboh. Idroeneuh mi, na silop barô, cret foto. Kirém bak WA. Oh. Ikeu lé gob, pané silop nyan. Na bajée barô, cret neupoto. Teuh neupoto, ikeu lé gob, "Ya Allah, pat geujak bloe bajée nyan? Nyan pasti di Australia geujak bloe." Padahai bak 35 ribée. Igob pané jak teupeu 35 ribée. Iteupeue keu Australia bajée barô. Watée kalon bajée barô lé gob Teungku meutuwah, meuiri teuk dengki, beungéh geutanyoe. Makanya menurut penelitian Teungku meutuwah, nyoe data lôn peugah, nyoe rahasia seubeuna jih. Maka jih bék neupeugah-peugah bak gob. Nyoe lôn sah lôn peugah bak droeneuh malam nyoe. Mi, deungoe bacut lôn sah. Le that ureuëng inong nyang jeuet keu korban peumbegalan, tawuran, pakon? Le that ureuëng inong jeuet keu korban peunjambretan, peurampokan, peunculikan, pakon? Kareuna hareuta bak ureuëng inong deuh, mi. Deuh. Idroeneuh geubi pakèk gleueng, gleueng méuh jeuet. Ladôm ureuëng cit pané na, ék geutiek pakèk méuh. Gleueng ék geutiek, Teungku. Watée lam majelis taklim teumanyong, "Teungku, lôn neuk teumanyong, Teungku, bék ék. Nyoe masalah keuluwarga, Teungku, tapi hana sesuai topik, Teungku." Padahai reuncana neuk peuleumah gleueng bak gob. Kon hanjeuet pakèk gleueng, neupakèk mi meusikrek dua keu hi inong, bék hi agam. Bék sampai keu lé gob, "Nyoe ureuëng agam peue ureuëng inong lé?" Beuna gleueng meusikrek dua. Ka, ladôm cit pané na méuh ureuëng inong meusaboh tuboh pulo meuaneuk dara. Inoe bak punyueng na méuh, bak jaroe na méuh, bak takue na méuh. Sampai ladôm bak keuieng méuh. Ladôm Teungku meutuwah kan, na aneuk dara pakèk méuh nukale ilok deh. Bak nyoe, bak gaki. Bak gaki pakèk méuh. Watée jak, ting, ting, ting. Nyoe watée jak lam rumoh, watée seumaken teugai blung, ting, ting, ting. Peureuseh lagée kaméng Banggala gampông lôn. Teungku meutuwah nyang mubahgia, nyan cara. Ureuëng inong watée geujak beulanja, tah ubé raya ikalon lé gob. Ka, tah ubé raya, tah beulanja, geuék Honda, pat geupeuduek tah, bak ujong jaroe. Inan geupeuduek tah, tah ubé raya, ikalon lé peurampok. Oh, nyan pasti péng i dalam. Neujak lam seupôt, hab ipeurubah Honda, ireubot tah lé peurampok, bak ibuka, pampers i dalam. Pampers aneuk geuh dua boh, pampers lakoe geuh lhée boh. Dipeurampok lé rupah sayang, ai kak neubeudôh keudeh lom kon. Oh, niak woe, ya intat lé peurampok lom. Pakon deuh sagai. Jameun ureuëng kaya, dompet siteubai-teubai. Nyoe panyang. Nukalai lhok kon panyang keudeh, panyang wateuh. Na lôn kalon aneuk muda sidroe ku ka, nyoe panyang dompet. Mainoe hana sai langgét, nyoe panyang. Watée ithok, lagée beudé, meuteumé duek. Na keudeh u likot. Padahai keupeue panyang-panyang that dompet, péng cit nyoe lagée panyang. Péng pih tan, kecuali jabrok tateumong dalam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, nyan iéleumé Teungku Chik di Langgien. Man droeneuh meunyoe hana neupeulajari, rugoe neuduek i Langgien. Hana neujak buet kitab-kitab lapan paleng ubit, rugoe neuduek i Langgien pakon? Inoe kheueh ulama awai abad si-19, ulama sufi, geukarang kitab Dawaul Qulub, salah saboh daripada kitab lam kitab lapan bagian keutujoh. Geudidik geutanyoe supaya tanyoe gleh até bék dengki. Mi meutuwah nyang mubahgia. Gara-gara na gurée-gurée lam gampông, gara-gara na guru, geupeuturi lé guru, "Nyak, nyoe mak keuh. Nyak, nyoe A. Nyak, nyoe B. Nyak, nyoe C. Nyak, nyoe aleh. Nyak, nyoe ba." Kan geupeurunoe. Maka ho ka tanyoe-tanyoe nyang na-na sikula, tanyoe-tanyoe nyang na beuet, bék sampoe tuwoe keu guru-guru tanyoe nyang masa ubit, yoh masa ubit. Guru TK tanyoe bék tuwoe, guru PAUD geutanyoe bék sagai-sagai tapeutuwoe, guru-guru TK tanyoe bék tapeutuwoe, guru-guru aleh ba lam gampông bék tapeutuwoe, gara-gara jeuet ta aleh ba jeuet kitab Bajuri, gara-gara jeuet ta aleh ba jeuet I'anah, gara-gara jeuet ta aleh ba jeuet kitab Mahali, gara-gara jeuet ta aleh baca Quran, gara-gara aleh ba, gara-gara teungku aleh ba, gara-gara tateupeue geupeurunoe lé guru TK, ABC geupeurunoe. Gara-gara tameurunoe ABC ka jeuet tabaca buku, gara-gara tameurunoe ABC ka jeuet tabaca bahasa Inggréh. wab gara-gara A, B, C, D, E. Maka guru-guru TK tanyoe bék sagai tuwoe. Masa yoh ubit phon-phon bak TK, sinan kheueh mula tanyoe mat buku. Nibak watée nyan galak meugamba serta meungeja deungon meulagu. Teumpat meuneu'en masa balita, santôt usia taduek sibangku, seunang that até cukôp geumbira, tajak sikula pakék sipatu. Peuleumah bangon, "Ipatu kah pu?" "Ilong Adidas." "Ikah?" "Ilong Nike." "Ipatu kah?" "Ilong Marke." Marke merek patu jih. Pikeran jeureunéh, galom meunoda, galom meuganda, laén meujampu. Peue nyang geupeugah hana lé lupa, tajam keu nira dalam IQ. Bék sampoe jinoe tuwoe keu jasa, watée sikula kana S1, ureuëng nyang awai peurunoe baca, phon taturi a bak ibu guru. Watée takalon le nyang ka lupa, maklum saudara, bapak dan ibu, nyang na taingat cit dua boh saja, lagu Garuda ngon satu-satu. Nyan nyang na taingat sagai. Lagu Garuda saboh. Jeuet lagu Garuda. Garuda Pancasila, jeuet. Jeuet. Garuda Pancasila, ci kheun. Malée keuh. Ikah palagée ma keuh. Rot nan jeuet. Bék peugah tanyoe hana sayang keu NKRI. Garuda Pancasila. Patriot proklamasi. Pancasila dasar negara. Pribadi bangsaku. Nyang keu nyan, nyan tatanyong guru TK mantong teuingat. Atuwoe ku. Peue nyang ingat, saboh teuk, nyang keu satu-satu. Jeuet lagu satu-satu. Satu-satu. Dua-dua. Tiga-tiga. Satu, dua, tiga. Ira keu leubeh sayang mak peue ayah? Mak, nyoe kupeugah bak ayah keuh beuh. Keu meu'ah Teungku Agam, 60% aneuk miet di Aceh hana rindu keu ayah. Keu meu'ah Teungku. 60% aneuk miet hana rindu keu ayah. Pakon? Hai nyak, nyang tagun bu mak peue ayah? Nyak, nyak blah rot nan, nyang dara-dara, nyang rhah bajée mak peue ayah? Nyang peulahé mak peue ayah? Na nyang peulahé lé ayah inoe? Hana? Hana. Berarti mak peulahé. Nyang bi mom mak peue ayah? Na tong geubi-bi lé ayah? Hana. Mak bi. Han tong geubi lé ayah, mak bi. Mandum tanyoe na mak, mandum tanyoe na ayah, walaupun kadang ayah ka hana lé, ka meuninggai, tapi mandum na. Mandum tanyoe nyoe na ayah na mak, hana meusidroe pih inoe nyang hana mak hana ayah, lalu mengatakan ipeugah bak tanyoe, "Teungku, ilong hana ayah aku, ilong mak pih hana, man pane keuci kah?" Ilong i-download bak Play Store. Na mak na ayah tu. Hai. Mak tanyoe watée kandong tanyoe na teuingat. Buleuen phon. Buleuen dua. Lhée. Peuet. Sikureueng buleuen 10 uroe. Pruet mak tanyoe watée ubé noe raya kon meunoe geujak. Nyang meunan payah jak. Nyo? Mak tanyoe. Nyang buleuen-buleuen phon nah, buleuen phon. Mak tanyoe mual-mual. Geukalon lampu, eh. Kalon kurusi, eh. Kalon son, eh. Kalon bungong, eh. Kalon ayah tanyoe lakoe geuh, eh. Nyang hana tok, tok watée kalon péng sagai. Peugah lé ayah, "Mai, empat na péng 2 juta." "Hana jadeh geuh, hana jadeh geuh." Han geubi péng 2 juta nyan. 3 buleuen, ka mangén mak tanyoe. Tateugon inoe sampéng. Up. Rot noe. Up. Ilôn lôn teupeue sabab peurumoh lôn ka lheueh meulahirkan. Na peureunah peurumoh lôn bak ulée kuteugon. Bak ulée lôn teugon na. Up. Imusu jih rupa jih. Rupa jih angén ka rata sagoe sehingga poh 2 malam geupeugah ayah tanyoe, "Bang, neubeudôh, Bang. Lôn ka mangén ku, Bang. Mangén ku, Bang." Neubeudôh, Bang. Ayah tanyoe geubeudôh prak-pruk, prak-pruk geubeudôh geuurot mak tanyoe. Ayah likot mak ikeue. Geuteugon lé inoe. Bak kudok. Bak aki. Di ayah tanyoe piang mangén sigoe-goe geubalah. Nyan ayah tanyoe. Hai, umu-umu 3 buleuen, 4 buleuen, hawa barang kapu. Poh 2 malam peugah ayah tanyoe, "Bang, neubeudôh, Bang. Bang, neubeudôh. Ilôn hawa ku, Bang. Bang, neubeudôh, Bang, ilôn hawa ku, Bang. Neubeudôh, Bang." Geutanyong lé lakoe, "Peue hawa keuh?" "Ilôn hawa ku, Bang. Kobra hawa ku." "Putra hawa keuh?" "Ilôn hawa ku, Bang. Hawa ku ilôn, Bang. Bèk neudot-dot ilôn, Bang. Sayang aneuk lôn lam pruet Bang nyoe, Bang. Sayang bèk neudot-dot, meunyoe lôn kuklik aneuk lôn iklik, Bang. Meunyoe lôn hawa sesuatu cit, hawa cit, Bang." "Boh peue hawa keuh hana kulét kudot?" "Hawa ku tapée, Bang." "Tapée peue, tapée lôn putu?" "Kon, Bang, tapée sarée, Bang." "Peue tapée sarée taduek meunasah sagoe usé jiôh-yôh?" "Ho, Bang, nyak mita, Bang, nyak mita." "Malam nyoe?" "Malam nyoe nyak mita, Bang. Ku hawa ku tapée nyan, Bang. Oh, ku hawa. Nyan meunyoe hana nyak bloe, Bang, kon. Meunyoe lahé aneuk nyoe meureujeuen-reujeuen i babah bèk salah lôn." Na nyang meureujeuen i babah inoe. Peujuangan ayah geujak bloe tapée u sarée. Ayah geuteubiet dari rumoh geukalon moto pih tan, Honda pih hana, tangen pih tan, ngon tapak geujak keudeh. Ngon tapak geujak u sarée, Banda Aceh. Siminggu troh keudeh. Woe keunoe geujok lom keu mak tanyoe, "Hai, nyoe pat tapée sarée?" Geujaweueb lé mak tanyoe, "Hai golé." "Baroe kayue bloe nyoe hai keu lé." "Boh pane ék teubang ka 3 minggu. Mampu cit hawa keuh?" "Ilôn hawa ku, Bang. Ilôn hawa ku, Bang." "Peue hawa keuh lom?" "Ilôn hawa ku boh mamplam, Bang." "Boh mamplam peue? Boh mamplam madu, mamplam golé?" "Kon, Bang. Boh mamplam ikat i tupée, Bang. Boh mamplam ikat i tupée hawa." Sehingga ayah tanyoe poh 2 malam, ék keudeh ujong mamplam, jak mita boh mamplam ikat i tupée. 10 bak geuék, meusaboh hana meurumpok boh mamplam ikat i tupée. Akhé jih geupot saboh, geukab keudroe geuh ju. Lé geukab keudroe geujok bak peurumoh geuh, "Dek, nyoe pat boh mamplam ikat i tupée." Geujaweueb lé peurumoh geuh, "Bang, raya that igoe tupée." "Alah hai dek, hai kiban tapeugah jih tupée malam cit raya igoe, tupée uroe ya ubuk-ubuk igoe. Han kupatéh, Bang, masak igoe tupée bebe paleuet raya." "Nyoe nyang igoe tupée." "Han kupatéh, Bang, masak bebe paleuet raya igoe tupée. Nyoe pasti droe neupeugah tupée, kan?" "Nyoe lôn peugah tupée, oh, ka pajoh bu pane na mamplam ikat tupée, ka kalon-kalon peujuangan lôn, kalon ka pijuet badan-badan gara-gara kah." "Pakon pijuet, Bang?" "Ka kiduek ku sabe peuhan meunan." Ya, ni kan. Lahé tanyoe kah? Lam kitab Nihayatuz Zain, catat nan kitab, bèk dawa tu. Di antara riwayat geupeugah lam kitab, Nabi sallallahu alaihi wasallam lahé kon lagèe lahé tanyoe. Meu'ah-meu'ah ku. Na riwayat neupeugah lam kitab Nihayatuz Zain, Nabi lahé neupeugöt saboh ruhueng bak mak droeneuh nyan Aminah. Pat ruhueng nyan? Di yup pusat, di ateueh keumaluan. Meulalui nyan keuh Rasulullah lahé. Man ék mungken teungku nyan, nyang kon-kon peugah droeneuh. Buka kitab. Man ék nyoe meunyoe nam teuna lam kitab teungku ék nyoe. Kiban hai nyoe, ék tamakai, kiban hai tamakai. Sesar. Ék tamakai. Sesar mantong jih peugah manusia. Masa Allah hana geupeugah nyang leubeh hebat daripada manusia peugah? Lahé. Ban lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, seunanglah ubena binatang-binatang, ubena manusia, ubena makhluk di alam semesta. Teumasuk Abu Lahab. Abu Lahab ban geukalon bak rumoh Aminah nyan wangi that-that, bèe, meucahaya meujeureulah. Sabab Nabi nyoe meucahaya. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Nabi lagée mata uroe. Mata uroe na cahya, maka geupeugah lam kitab Nabi nyan, "Wa kana nuran," na cahya. Karena Nabi nyoe lagée cahya, maka Nabi hana bayang. Hai, lôn na bayang. Tenda na bayang, lampu na bayang, nyoe droeneuh mandum tanyoe na bayang. Benda-benda nyoe mandum na bayang. Cahya na bayang? Cahya. Cahya mata uroe na bayang? Hana. Maka Nabi hana bayang. Hana bayang Nabi. Kon lagée tanyoe. Lagée Naruto, 1000 bayangan. 1000 bayangan Naruto. Pakon hana bayang, wa kana nuran, cahya. Nabi. Watée lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, seunanglah ureuëng-ureuëng manusia, terkhusus ibundanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Watée lahé Nabi Teungku meutuwah, maka Nabi nyoe sidroe ureuëng nyang amat mulia, dipuji oleh Allah Azza wa Jalla akhlaknya, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Hai Muhammad, bak diri gata na akhlak nyang cukup terpuji. Toh akhlak terpuji bak Nabi, deungoe lôn peugah beuôk. Nabi nyoe salah saboh sifeuet Nabi tawadhu, rendah hati. Teungku, Nabi nyoe rendah hati mi. Tawadhu. Toh contoh tawadhu Nabi, deungoe keunoe. Saboh uroe Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sidroe sahabat Nabi, meurumpok aneuëk miet geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geutanyong lé ureuëng, "Wahai Anas bin Malik, pakon lé gata tabi saleuem keu aneuëk miet?" Geujaweueb lé Anas bin Malik, "Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu." Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam watée meurumpok aneuëk miet geubi saleuem. Bi saleuem keu aneuëk miet, nyan tanda sidroe ureuëng nyan tawadhu, rendah hati. Padahai Nabi, Rasul, sidroe Nabi, sidroe Rasul. Peue geujak bi saleuem keu aneuëk miet, meunyoe bahasa tanyoe, meunyoe bahasa ureuëng Aceh, peue geujak bi saleuem keu aneuëk miet ciret nyan. Tapi Nabi geubi saleuem keu aneuëk miet, meurumpok aneuëk miet, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Maka mi droeneuh meunyoe na aneuëk i rumoh neuwoe siat teuk neubi saleuem, "Assalamualaikum," tanda tawadhu droeneuh. Bahkan lam agama geutanyoe, "Irhamu," sambong silaturahmi di antara gata, "walau kana bisalam," walaupun hanya sekedar bi saleuem. "Assalamualaikum," keu ureuëng beungéh tanyoe. "Assalamualaikum," keu ureuëng degé keu geutanyoe. "Assalamualaikum." Ubena ureuëng meurumpok, bi saleuem asai mukmin. "Assalamualaikum." Sampai neupeugah lam riwayat-riwayat, bila seandainya tanyoe tatamong lam rumoh daripada rumoh-rumoh kosong, nyan pih geuyue bi saleuem. Rumoh kosong bi saleuem mi, "Assalamualaikum." Mak na ureuëng jaweueb, "Na." Hana ureuëng, iblih keu na dalam. Jin keu na dalam. Malaikat kadang keu na dalam. Sampai bak kubu geuyue bi saleuem. Meurumpok bak kubu. "Assalamualaikum ya ahlad diyar. Assalamualaikum ya ahlal kubur." Bi saleuem. Pakon tabi saleuem? Geuyue bi lé Nabi. Man ék geujaweueb, kiban han geujaweueb. I dalam ideh geujaweueb, han deuh tadeungoe tanyoe. Meunyoe deuh tadeungoe, awai tanyoe plueng ngon Teungku Imum plueng. Tajak bak kubu mak tem tu. "Assalamualaikum, Mak." Geujaweueb lé mak, "Waalaikumsalam, Neuk." Neudong lôn inan. Pat adong, Teungku Imum beureutoh silap-silap tinggai keunan. Yue bi saleuem, tanda tawadhu, saboh. Nyang keudua, tanda Nabi tawadhu. Saboh uroe Teungku Nabi geujak beulanja u pasai. Nabi tanyoe beulanja u pasai. Nabi geujak beulanja keudroe, hana geuyue peurumoh ka lagée tanyoe. Itanyoe soe jak beulanja? Peurumoh teuh, teumasuk lôn. Peurumoh teuh, malée teuh, tajak beulanja pakon? I kantô ka hi, bapak. Ihôi mantong lé gob, bapak peunoh babah, bapak ihôi gob. Sehingga watée tajak u pasai ka malée teuh. Tapi Nabi geujak u pasai keudroe, meunyoe bahasa tanyoe geujak bloe eungkot keudroe geuh, geujak bloe breueh keudroe geuh Nabi. Meunyoe bahasa tanyoe, geujak bloe ruti keudroe, geujak bloe kurma keudroe geuh Nabi. Geujak keudroe geuh. Itanyoe mah hana tajak teuh keudroe, teuma ijak teuh peurumoh-peurumoh tanyoe. Watée ijak peurumoh-peurumoh tanyoe, itanyoe hana beungéh teuh pih. Di peurumoh tanyoe, asai ka geujak u pasai suboh, Kan ka lagak hi keuh. Ha? Nyan sôk jilbab. 2 meter panyang. Peurtama puta bak ulèe lé 10 goe. Mantong leubeh puta bak takue 10 goe. Teusét lidah-lidah u luwa. Meuceukak takue. Takue ka ceukak. Ipatu tageusôk hak tinggi. Hak leubeh panyang hak daripada gobnyan. Nyan meutudong. Pakèk bulèe mata lom. Ha, bulèe mata. Lagèe bulèe mata jampok ka meunan duduek. Ka, boh lipstik. Ha, cara boh lipstik, boh rot yup. Teuh boh rot yup, peugah meunoe. Ngon 12 bibi meulip. Ka. Ka lagak. Itanyoe ureueng agam tapeugah teuk, ikah meunyoe rumoh hana kasôk, sabe-sabe daster-daster nyan sabe droe keuh. Meugara tan daster nyan. Ka 7 uroe 7 malam hana karah-rah inan. Hana tajak droe teuh. Ci jak droe keudeh tanyoe pasai tiep beulanja. Mah hana tem ladôm ureueng hana tem beulanja. Nabi geujak keudroe, geujak Nabi sallallahu alaihi wasallam geujak u pasai keudroe geuh, nyan tanda Nabi tawadhu. Padahai Nabi jeuet geuyue sahabat geuh geutem. Jeuet geuyue meunyoe na ajudan geutem, tapi Nabi geujak keudroe geuh mi. Tah lom, teungoh-teungoh geumubloe, teungoh-teungoh geumubloe, na ureueng inan pasai, geukalon Nabi, "Ya Rasulullah," geuteugom jaroe Nabi, geucom, watèe geuneuk com, geutarek lé Nabi. Watèe geutarek lé Nabi, geukheun bak ureueng nyan, "Hai, lôn nyoe manusia lagèe gata cit, bèk com-com jaroe lôn." Nyoe kon dali han jeuet com jaroe Nabi, bèk salah. Nyoe meunurot dali Nabi tawadhu. Nabi geujak peugah, "Lôn nyoe saban lagèe gata cit, peue jak com-com jaroe lôn." Tanyoe tacom jaroe gurèe tacom, bèk enteuk gurèe tanyoe hap geutarek. Tanyoe pih ladôm meunoe. Sigoe-goe kadang-kadang murit-murit tanyoe hawai neucom jaroe tanyoe, neujok ju keudeh sigoe. Bèk tanyoe pih rumoh desya lawét nyoe teungku ka lagèe rumoh silet. Rot deh tarek, rot noe tarek, dan cuk tarek. Nyan meunyoe na ureueng likot. Bak pruet keunoe. Sakét lambung juga. Nabi tauhab geutarek, tawadhu Nabi. Lheueh geumubloe Nabi geucok barang geutijik keudroe geuh. Geutijik keudroe geuh Nabi. Na Abu Hurairah sampéng, geutanyong lé Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, barang nyang neuba nyang neutijik nyan bah lôn ba mantong ya Rasul? Bah lôn ba mantong barang nyang lôn tijik nyan ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Abu Hurairah, po barang leubeh beurhak untuk tijik barang, dan po jih lôn, lôn nyang tijik." Han geubi tijik. Nyan tanda Nabi padahai jeuet geuyue. Oh, dah, dah. Beuet that. Tanyoe kan. Bèk ôk na pangkat keplor di gampông. Malaikat meu'ah kan keplor inoe. Kon kadus inoe. Oh, hai, beuet keudeh dah. Oh, nyan, keudeh, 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 keudeh. Keudeh rumoh kah kapo keudeh. Nyan, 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 keudeh, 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 keudeh. Oh, nyan, mon nyan. Oh, mon tôp. Ah, tôp. Singoh buka lom. Nyan tôp lom. Ya, buka lom. Pak Keplor, droeneuh taculok lam mon teunjeuet. Nyan ban deugé kai gob bak geuyue sabe. Tapi Nabi teungku meutuwah hana, tawadhu that-that. Dua bukti Nabi tawadhu. Nyang keulhèe mi meutuwah abi teungku nyang mubahgia. Bukti Nabi tawadhu. Nabi neupeugah lam riwayat, bila seandainya beukah bajèe, geucop keudroe geuh teungku. Teusuet aneuk bajèe, geucop keudroe geuh mi. Beukah ipatu silop, geucop keudroe geuh mi. Mi, deungoe keunoe lôn neuk tanyong bak droeneuh beuôk. Daripada tahe inan teuk maté teumpat. Suami droeneuh mi, watèe boh tiep bajèe teusuet, geupasang keudroe, geucop keudroe, atau neucop droeneuh? Geupasang keudroe geuh. Ya. Masya Allah, kok gok-gok akai ureueng gampông nyoe. Masya Allah. Kok gok-gok akai ureueng gampông nyoe. Nyoe lagèe nyan, nyak. Ayah geucok keudroe bajèe rumoh. Hana. Geupeungeut imak, ah. Geupeungeut lôn. Hana kok gok-gok akai ureueng gampông nyoe. Seandai jih na ureueng gampông lôn, lôn idéh gohlom meurumpok lakoe, keunoe kuyue mita. Geucop keudroe lagèe Nabi, tawadhu. Bèk tanyoe meunoe, tanyoe teungku buet-buet nyang jeuet tapeugöt keudroe, tapeubuet keudroe teuh. Nyang han jeuet tapeubuet keudroe, barô tayue bak awak inong. Ka bak geupeugah lé Nabi, "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Sigöt-göt manusia adalah manusia nyang paleng göt keu keuluwarga. Seudeukah paleng rayeuk pahala teungku, keu peurumoh, keu aneuk, keu aneuk keumuen. Seudeukah paleng rayeuk pahala. Bék tanyoe keu gob dermawan teuh, keu keuluwarga kriet maté. Na ureuëng lagée nyan. Wa dinarun anfaqtahu fi sabilillah, wa dinarun anfaqtahu fi raqabah. Seudeukah gata, infak gata keu jihad fi sabilillah, infak gata keu peumerdekakan budak, infak gata keupada ureuëng-ureuëng gasien fakir. Nyan pahala hana leubeh rayeuk daripada meuseudeukah keu ahli tanyoe, keuluwarga tanyoe. Maka jih tanyoe meunoe, i luwa, hai ngon lôn, lôn kalon, teuduek bak keudè kupi 10. Nyan meurupah-rupah bayeue, lôn bayeue. Bék, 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 lôn bayeue empat. Bék, bék, lôn bayeue empat, lôn bayeue. Bék, lôn bayeue, lôn bayeue. Nyan ban seumangat tabayeue. I rumoh ilakée péng lé peurumoh, bang, neubi péng 50 ribée, bang, kabéh kalon, beudak hana lé. Ikah siat péng. Apa keu lôn cit pabrik péng. Sabe-sabe péng sidroe keuh. Apa keu lôn pabrik péng? Neubi péng hai bang 50 ribée. Kok kriet keudroe bang? Hai kupike droe, kok brok akai droe bang. 50 ribée kulakée péng. Beungéh neuh lôn. Kok brok akai droe bang. Jameun pakon neugot droe neugot akai, watée gohlom meukawen ngon lôn. Watée gohlom meukawen ngon lôn pakon neugot akai. Jinoe ka brok akai droe. Ilôn hai kupike bang, pakon ayah droe neugot akai jameun kon sampoe inoe hai. Meunyoe kuteupeue geuh nyan bang, kon ngon droe neuh kumeukawen, ngon ayah droe neuh kumeukawen jameun. Ayah droe neuh kalon kiban gak akai, droe cukôp brok akai péng 50 ribée kulakée han kubi. Ka lheueh kujok baroe péng beulanja. Padum bang neujok péng beulanja? Hai 300 ribée. Sibuleuen. Pane seb bang 300 ribée sibuleuen kalon aneuk i rumoh tujoh boh. Mak tuan lom kalon, kalon ni mak tuan pih watée geuteumok bu, wéh bée gayong nyan ya. 300 ribée, meunyoe ka neupatéh tapajoh bang. Nya ureueng inong. Seudeh ureueng inong meunan. Pih hana inoe. Inoe bahagia mandum ureueng inong. Malah galak keudeh lakoe geuh. Pakon? Kadang-kadang hana sayang keu keuluwarga. Ilakée mutang péng lé aneuk keumuen, "Abang, neubi mutang péng 20 ribée." Hana péng. Tapi keu gob nyang hana hubungan ngon keuluwarga, dum geujok. Nabi sallallahu alaihi wasallam geubantu keuluwarga geuh. Geubantu keuluwarga. Peurumoh geubantu, keumudian mandum geubantu. Droeneuh mi pih beugöt ngon lakoe. Bék sampoe tanyoe kadang-kadang meunoe pakon lakoe tanyoe mungken han geutém bantu tanyoe, tanyoe pih maté kriet. Tanyoe pih rumoh pih hana meutu'oh pih peugah haba. Peugah haba ngon lakoe model teumampa lagée neutampa ku aju meunyoe neujeuet, neutampa. Nyang model-model meunan, neutampa ku aju, neutampa, meunyoe neujeuet neutampa. Hai pike lakée dum geupeuduek. Watée geutampa, nyang inan barô klik, "Droeneuh sayang lé keu lôn." Ka klik lom. Nyoe lagée nyoe rumoh tangga hana bahagia. Teungku meutuwah nyang mubahgia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadhu. Bahkan karena Nabi tawadhu, ubena sahabat Nabi mandum tawadhu. Nabi na sidroe sahabat geujak tanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, kiban cara tapula bak kuruma supaya bak kuruma nyoe le boh? Kiban cara tapula bak kuruma supaya bak kuruma nyoe luhu beulagak bak?" Geujaweueb lé Nabi, "Antum a'lamuna bi umuri dunyakum." Gata leubeh teupeue kiban cara pula bak kuruma. Kareuna lôn geuutus lé Allah kon geuyue pula bak kuruma, geuyue ba syariat. Meunyoe lôn geuutus geuyue pula bak kuruma, han meurumpok ba syariat. Gata leubeh teupeue kiban cara pula padé supaya leuhu, na iéleumé bak gata. Kiban cara pula padé supaya padé gét panen, na bak gata. Kiban cara tapula padé supaya sibak tapula gét timoh bijéh-bijéh laén, nyan na iéleumé bak gata. Nabi meunan rupa jih. Nyang hanjeuet geupeugah hanjeuet geuh ka bak soal donya, soal syariat jih ka bak Nabi. Kon lagée tanyoe, galai tanyong lé gob ka tajaweueb. Bahkan galai tanyong ka tajaweueb peugah, nyoe meunoe cara pula padé meunoe. Kan antara sibak ngon sibak blah noe blah deh, nyan beujiôh 2 meter. Pakon meunan? Bék tamong tikoh. Tikoh hai tamong, bui jeuet tamong. Lam blang. Nyan teungku meutuwah nyang mubahgia. Kadang-kadang tanyoe hana tawadhu. Aneuk-aneuk lôn, adék-adék lôn, sahabat-sahabat lôn, aneuk-aneuk muda. Tanyoe payah tawadhu ngon ureueng tuha. Bék galak geutanyong lé ureueng tuha, awai tanyoe jaweueb. Geutanyong bak ureueng jéh, tanyoe nyang jaweueb. Nyan geukheun hana tawadhu. Nabi nyang hanjeuet geujaweueb masalah donya, geupulang. Bahkan na sidroe sahabat, nan sahabat Salman Al-Farisi, saboh uroe geuneuk atô strategi untuk prang Khandak. Geupeugah lé Nabi, "Meunoe, meunoe, meunoe cara jih." Geukheun lé Salman Al-Farisi, "Ya Rasulullah, nyang Rasul peugah nyan berdasarkan wahyu atau memang ide droeneuh, ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Nyoe ide lôn, kiban na ide bak gata?" Geujaweueb lé Salman Al-Farisi, "Ya Rasulullah, meunurot lôn meunoe ya Rasul, kiban cara meunyoe seandai jih strategi perang tanyoe bak perang Khandak, takueh parék, supaya di awak-awak kafé watée ijak ngon kuda, watée ijak ngon unta, rhot dikeunan lam parék nyan, sehingga tapanah lé awaknyan, maté awaknyan." Geukheun lé Nabi, "Cocok ide gata Salman Al-Farisi." Ureuëng tawadhu, ureuëng nyang deungoe haba gob. Ureuëng tawadhu, ureuëng nyang deungoe kritik gob. Ureuëng tawadhu, ureuëng nyang deungoe saran gob. Ureuëng tawadhu, ureuëng nyang tem deungoe masukan gob. Meunyoe asai ka meureumpok mic, gob-gob han meureumpok mic jipeugah haba, nyan tanda gobnyan hana tawadhu. Pak Geuchik tawadhu lam gampông, lam rapat musrembang gampông. Peugah, "Bak Tuha Peuet na peundapat?" Nyan pasti lagée nyan lah. Cok mic saboh jok keu Tuha Peuet. "Kiban bak aneuk muda na pandangan?" "Na, Pak Geuchik." Jok saboh. "Ibu-ibu PKK kiban na pandangan?" "Na." Nyang pat jok saboh. Pakon? Nyan tanda Pak Geuchik geutanyoe tawadhu. Hana geujak peugah haba keudroe, geujak cok keuputusan keudroe geuh. Nyoe kon na ladôm rapat. Rapat kon untuk mencari keputusan, tapi rapat untuk mendengar keputusan. Nyan kon rapat geukheun. Teungku meutuwah nyang mubahgia, Abi nyang terhormat. Nabi sallallahu alaihi wasallam tawadhu. Bahkan Nabi, sigohlom geuneuk peugah sesuatu, kadang-kadang Nabi geupeutanyong bak sahabat ilée, "Hai sahabat lôn, gata tateupeue teuntang nyoe? Gata tateupeue teuntang nyoe?" Padahai Nabi cit ka geuteupeue, meudeh kon geupeugah laju. Rupanya kon, Nabi geutanyong bak sahabat, "Tateupeue teuntang nyoe sahabat lôn? Tateupeue teuntang nyoe sahabat lôn?" Nyan tanda tawadhu Nabi. Di sahabat pih tawadhu luar biasa. Di sahabat han geutem tutoe gobnyan leubeh awai teubiet daripada tutoe Nabi. Sehingga geujaweueb lé sahabat, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah dan Rasul-Nya yang lebih tahu. Nyan kalon tawadhu. Nabi tawadhu, sahabat-sahabat Nabi tawadhu. Contoh saboh lôn peugah. Ék neudeungoe mantong. Ék neudeungoe mantong. Contoh tawadhu sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Watée Umar bin Khattab teungku ka jeuet keu peumimpin khalifah di kota Madinah, saboh uroe geuneuk jak u Palestina, geuneuk jak keudeh u Palestina. Ngon peue geujak? Ngon unta. Ngon soe geujak? Ngon ajudan. Jadi Umar bin Khattab geujak, Umar bin Khattab, ajudan, unta saboh. Ikheun lé ajudan, "Wahai khalifah, droeneuh khalifah, droeneuh ék ateueh unta." Droe keu ajudan, unta, geuhue. Hue unta. Umar bin Khattab ateueh. Bak teungoh peurjalanan, geukheun lé Umar bin Khattab, "Ajudan, gata ka tahue lôn mulai daripada kota Madinah sampai ka rab troh Palestina. Jinoe giliran gata ék keunoe ateueh unta, giliran lôn hue." Bayangkan sidroe khalifah geujak hue unta. Ajudan han geutem, "Bék, bék, bék, wahai khalifah, droeneuh khalifah, lôn memang layak hue unta." "Hai, gata ajudan lôn, ikot peurintah lôn, peue nyang kuyue lôn peubuet, ék ateueh unta." Geuék ateueh unta, khalifah geutreun, Umar bin Khattab geuhue ateueh unta. Umar bin Khattab hue unta, ajudan ateueh. Bak saboh peurjalanan rab trok Palestina, rupa jih jalan meu-ie jalan, meuleuhop jalan. Nyoe bahasa tanyoe. Umar bin Khattab pakai ipatu. Geucok ipatu Umar bin Khattab geuculok lam geutiek. Lam geutiek Umar bin Khattab geuculok. Neubayangkan khalifah, ipatu geuculok lam geutiek, geuhue unta. Ajudan ateueh, kiban hi Umar bin Khattab. Troh keudeh Palestina ka isambot. Watée neuk sambot, soe nyang isambot? Ajudan nyang isambot. Ipike lé awak jih, nyan keuh nyan Umar bin Khattab nyang di ateueh unta nyan. Sehingga salah tingkah ajudan nyoe, karena salah tingkah geupeugah bak ureuëng nyan, "Hai ureuëng-ureuëng Palestina, pembesar-pembesar di Palestina, kon lôn Umar bin Khattab." Nyan Umar bin Khattab. Teuhah babah ureuëng. Maka tanyoe meunyoe na jeuet keu peujabat, na supir moto teuh, jeuet keu peujabat supir moto. Nyoe dari Langgin jak u Medan, bék tayue ba bak gobnyan. Nyoe jak woe bak gobnyan maté geuh. Pakon han geuba keudroe meusiat, meusijeuem 2 jeuem. Paih jeuet geuba moto. Nyoe kon tanyoe na ureuëng peujabat ladôm, "Oh, nyoe beutroh Medan, peurangkat poh padum nunggu, nyoe poh 2 malam, nyoe singoh beungoh poh 5 seupôt, poh 5 malam beuka troh, poh 5 suboh." Di ajudan lam ulée iba meudeung, ibleuet mata meunan nyoe peureulée keu han taplah iboh inoe. Singoh troh keudeh poh 8 acara lheueh poh 8 poh 9. Nyoe peureulèe ulèe gin lom. Nyoe lhèe uroe ajudan nyoe ka maté. Ajudan baroesa ho ka pat hana lé? Ka maté hana lé jih. Pakon maté? Nyang keu nyan hanjeuet ba moto. Hanjeuet ba moto tapeugah. Maté wai ba moto. Bagi-bagi tugaih lagèe khalifah, tawadhu nyang kheun. Contoh saboh teuk, khalifah cit, Umar bin Abdul Aziz. Saboh uroe neupeugah lam kitab, nan kitab Tanbihul Ghafilin. Karangan Syekh Abu Nasir bin Muhammad As-Samarqandi. Saboh uroe teungku, biasa dari kebiasaan daripada Khalifah Umar bin Abdul Aziz, watèe lheueh seumayang Isya, geutamong lam ruang keureuja geuteumuléh. Geuteumuléh. Lheueh geuteumuléh, sira-sira geuteumuléh nyan troh jamèe. "Assalamualaikum." Geujaweueb lé Umar bin Abdul Aziz dalam, "Waalaikumsalam." Buka pintoe. Oh, gata lagoe tamong u dalam, jamèe. "Duek, silakan duek." Lalu geujak lah Umar bin Abdul Aziz bak meja, geuduek, kemudian geuteumuléh. Geukalon lé jamèe nyoe, lampu ateueh meja Umar bin Abdul Aziz nyoe hana lé cahya, karab-karab maté lampu. Karena lampu karab maté ka keudap-keudip seumeuna hana cahya, geukheun lé jamèe, "Hai Umar bin Abdul Aziz, khalifah, peue jeuet lôn peugöt keudeh pola lampu nyan supaya nyak trang cahya, supaya droeneuh mangat neuteumuléh?" "Jeuet." Geujaweueb lé Khalifah Umar bin Abdul Aziz, "Hai, gata jamèe, tugaih jamèe keu jak peugöt-peugöt lampu keunoe." Kiban keu lé. Geutanyong lé jamèe, "Wahai Khalifah Umar bin Abdul Aziz, meunyoe hana bi lôn peugöt ilôn, lôn hôi ajudan droeneuh mantong jeuet. Lôn hôi ajudan droeneuh supaya geupeugöt lampu supaya ngat trang." Geujaweueb lé Umar bin Abdul Aziz, "Hai, bèk gata pugoe ajudan lôn, ajudan lôn meunyoe inuhat uroe lheueh seumayang Isya, inuhat malam lheueh seumayang Isya, teungeut istirahat. Pakon poh 3 suboh ibeudôh eunteuk teungoh seumayang tahajud. Kon lagèe kah. Poh 3 malam. Beudôh poh 10 malam. Poh 10 barô adèe kunut. Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman afait. Poh 10 uroe." Lalu teungku meutuwah nyang mubahgia. Han geubi hôi, bak jamèe pih han geubi peugöt. Geubeudôh keudroe geupeugöt teuk. Nyang inan hayeue Umar bin Abdul, lampu-lampu jih geupeugöt keudroe. Geupeugöt teuk keudroe, watèe geupeugöt keudroe, hireuen jamèe nyoe, watèe hireuen geutanyong lé jamèe, "Wahai khalifah, neupeugöt keudroe nyoe lampu?" "Hai," geujaweueb lé khalifah, "Lôn, watèe lôn beudôh bunoe lôn jak peugöt lampu, nan lôn Umar. Lheueh lôn peugöt lampu, lôn jak duek lom bak kurusi nyoe, nan lôn Umar, hana mubah. Lôn nyoe Umar. Watèe lôn jak peugöt lampu, lôn Umar, lôn duek jeuet khalifah, nan lôn pih Umar." Teungku meutuwah nyang mubahgia, masya Allah. Nyoe tanda tawadhu. Maka mulod kali nyoe, PR geutanyoe, beujeuetlah geutanyoe mandum nyoe ureuëng-ureuëng nyang, bèk gabuek lam gampông, bèk konflik lam gampông, han reuloh gampông. Meunyoe seandai jih mandum ureuëng tawadhu lam gampông, tayue tanyoe, kiban na saran inan? Hana, Teungku, nyang na bak droeneuh ju inan. Lam deh na saran? Hana, Teungku, bak droeneuh ju inan. Deh na saran? Hana, bak droeneuh ju inan. Nyoe kon ladôm na ureuëng lapan i meulasah, 28 boh saran. Mumang bak keuchik. Kiban cara tapeugöt nyoe. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam nyoe keuh nyoe teuladan nyang peureulèe geutanyoe contoh, hana peureulèe le that ari Teungku. Ék tingkat tawadhu mantong, ék tapeubuet lam gampông, mulai mulod nyoe sampai mulod ukeue, nyan cap luar biasa. Mudah-mudahan geutanyoe bandum geubri lé Allah keuseumpatan untuk tateuladani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Watèe geutanyoe ka tacontoh Nabi sallallahu alaihi wasallam, jeuetlah geutanyoe sebagai ureuëng-ureuëng nyang sempurna, karena contoh geutanyoe adalah sidroe manusia yang amat sempurna, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan keuh nyan pang ulèe jén, pang ulèe alam, pang ulèe insan bansigom donya, nyang bak malam nyoe geutanyoe peringati kelahirannya dan ka lheueh uroe geutanyoe peugöt khanduri Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan beureukat acara geutanyoe bak malam nyoe na manfaat keu geutanyoe dumna keu lôn tuan dan kepada hadirin dan hadirat yang mendengarkan. Watèe meudoa neubeuet jaroe. Jaroe bèk neupeuduek ateueh teuôt. Meunyoe neupeuduek ateueh teuôt lagèe neukheun bak Allah, "Ya Allah, neubi-neubi, hana neubi tan." Nyoe meudoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمد الناعمين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولأستاذاتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك على كل شيء قدير. اللهم أحينا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، واحشرنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان، وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان، وخدم لنا من الجن مع الإيمان. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mari geutanyoe meuseulaweuet keupada Nabi. صلى الله وسلم سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Rahmat Allah di ateueh seureuta ahli dan keuluwarga nyang laén lom ikot nyang seumbah ma'bud Allah nyang kaya. صلى الله على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. يا محمد يا حبيبي، bak ulée titi, titi nyang haloh, bék meusireuk. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. محمد وصحبه أجمعين. Amin ya rabbal alamin. Nyoe keunyoe nyang jeuet lôn sampaikan, mudah-mudahan na manfaat keu ulôn tuan dan keupada geutanyoe dumna, jeuet keu ubat, jeuet keu peunawa. Bila na keukurangan, keukhilafan, tingkah nyang kurang beurkeunan, ulôn tuan lakée meu'ah deungon seubesar-besarnya. هدانا الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.